Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar adoror báiyain, fordanocin maa boinain ól, ekkán bicí perecani gorí ar uggúa añár musolman boine sual goijjé. Tará hoggúa fuañijja maiyafuain egana gucír bútore hotábattar maze kissú torkatorki óiye, ehón anbon óigiyoi. Aza nái, salam dile juab nái, dawot dile kobul nogoré, biyaram óile aza saito no aiyé. Honó ek torfóttu zodi kucíc óileyo, ar ek torfóttu yíanoré fúinto nosá. Eén hálot ói giyé goi. Te añáráre kissú nosíha goró na, añára keéngorí din mutabek soli fari, añára keéngorí boni fari, yíanor babote sual goijjé, sual yíanor juab mazé hoó zadde báiyain. Manúic ókkolottu din loiyaré bicí dháke táka foré, córiyot loi bicí dháke táka foré, Allar Kuran loi, Allar nobir sunnot loi bicí dháke táka foré. Toi baade manúic íne diloré buz di fare, diloré norom gorí fare, hañdi fare. Ar zone honókkan hosúri goillé maf gorí di fare. Allah tabaraka wa taala e maf gorí donor damoré bicí boro gorí raikké. Maf gorí donor dam yíanoré bicí boro gorí raikké. Kiyólla, e maf gorí di fare de manúic hone bicí dhoóñr kolob ola maincé. Allaye zaré toufik di bicí dhoóñr kolob ola manúic ítara maf gorí di. Kiyólla, Allar hañsé ze ajor asé, suwab asé, yíanor uzu saiyaré. Tóile báiyain, añí añár boin zibáye sual goijjé, íbar juab mazé ekkán nosíha pec gorí de, añárar musolman báiyaindóre, boinaindóre, beggúnoré. Ó báiyain, Allaye hodún añárar uore hók raikké, añárar uore hodún hók wajib gorí di, iín añárattún sual goríbo kiyamotor din. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre sáf gorí boyan goijjé, uggúa musolmanor uore ar uggúa musolmanor ki hók asé, iín boyan gorí di. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de hádis bicí asé, tuáñráre añí duwá hádis boyan gorír. Uggúa hádis ma hoódde Allar nobiye, "حق المسلم على المسلم خمس." Uggúa musolman ar uggúa musolmanolla bóliyaré Allaye ekzonor uore ar uggúa musolman báiyolla bóli fañssán hók wajib gorí diye. Ekkán óilde raddus salam, honóki salam diye dóile añí juab diyum. Hámaha juab diya foribó añáttu. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." En hoilé añáttu "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh" en hoiyaré juab diya foribó. Tóile en Allaye Kuranor mazé order goijjé, zodi tuáñráre honóki salam diye dóile, tuáñra íbattún cúndor gorí tahiyya goró, honóki tuáñráre salam diye dóile, tuáñra íbattún cúndor gorí salamor juab do hoi. Yar baade dui nomboror wajib óiye de ki, "وعيادة المريض", biyaram óiye dóile añáráttu ar uggúa musolman báiyoré íbaré saitó zon, híbaré uggúa musolman biyaramma saitó zon, bicí suwab asé, biyaramma saitó gile bicí suwab asé. Uggúa biyaramma saitó gile, binna gile, háñdinna fán Allar foristaye íballa dua goré. Háñdinna gile binna fán dua goré. Te héndilla, biyaramma saitó gile fotara íba, cómoi íba. Kiyólla jannator ekkán de asé, cúgga mazé jannator ekkán, janah mazé jannator ekkán de asé, gurfar mazé giyé fán héndilla, hédun suwab. Yar baade tin nomboror de asé hók óiye de ki hoilé, "واتباع الجنائز". Uggúa manúic moijjé, manúic íbaré de asé kofon don, dofon don, íbar zedún kofon ade dofon, endilla janazar nomaz foron zedún giyé asé, iín nizor egana guccí faijjattú, musolman maijjattú gorá foré. Hámaha. Sair nomboror mazé óilde, "وإجابة الدعوة", dawot diye dóile kobul gorá. Dawot diye añár báiye goiye, boine goiye dawot diye, héçe honó munkarat nái, córiyotor hélaf honó ham nái dóile hámaha dawot yián kobul gorá foribó, tuáñttú honó uzor nái dóile. Añár añáttu zaite mone nohór, íbaré deite mone nohór. Añár íballá hoijja asé, héen hoiyaré nofaribá. "وتشميت العاطس". Honó uggúa manúice háñcce dóile, alhamdulillah hoiyé dóile, tuáñttú yarhamakallah hoó foribó. Alhamdulillah hoilé yarhamakallah hoó foribó. Íba óilde muttafaq alaih hádis, Buhári Muslimor mazé asé hádis. Tóile báiyain, arekkán hádisor mazé zin zikir goijjé, arekkán bec gorí zikir goijjé. Ki hoiyé? "حق المسلم على المسلم ست", en hoiyé, sówan asé en hoiyé. "إذا لقيته فسلم عليه". Lop faiyé dóile honó uggúa musolman íbaré salam don. "وإذا دعاك فأجبه", tuáñre dawot diye dóile dawot kobul goron. "وإذا استنصحك فانصح له". Zodi tuáñre nosíhat goijjé dóile uggúa maincé, Allar waste nosíhat goijjé, tuáñttú ekkán golot dikké nosíhat goijjé, tuáñttú nosíhat yián mana foribó. Tóile báiyain, héndilla, ar bakigúno zikir goijjé eçé, tóile añí e hotá hoitó saidde, ó báiyain, añí liyaré folonare hoijja asé. Anbon óiye, no ki boni Adom hodin komzur, daif. Te atikka hoijja óileyo, anbon óileyo, maf gorí don, yián óilde musolmanor ham, yián muminor ham. Iín cóitane, Yuhude, Nasaraye, kafer ókkol, ítara maf gorí di no fare. Ítarattú hé dilo nái, hé imano nái. Ítara maf gorí diyé, lekin añára musolmanottún ki gorá foribó Allar hañsé? Allar razamondi hoódde yián bicí boro ówa foribó. Allar jonnot hoódde yián bicí boro ówa foribó. Musolmanor kimot hoódde yián bicí boro ówa foribó. Maf gorí diyé de yián añárar bútore aá foribó. Hétolla, añár bóinain, añár báiyain, ezzon arezzon loiyaré yián bonóiyo hoijjó óiye. Yiánor ekkán dhoóñr ciz banai no raikkó. Kolbor mazé ciz yián rakí duniyaittú nilibólla kucíc no goijjó. Duniyaittú engorí nilibóm de, incállah, añára beggúne kolbore sáf gorí. Añára uggúa maincóre ek dinor mazé 70 baror uore maf gorí diyum. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú fusár goijjé, "Ya Rasulullah, uggúa maincóttun hobar foijjonto maf gorí diya foribó?" Allar nobi hoódde, "Dinor mazé 70 barottú bicí maf gorí diya foribó," hoi. Añára uggúa musolmanottún ekkán hosúri óiye, ekkán gail diyé, yián uzor, héen hoiyaré añárattú kobul gorá foribó. Ibá manúicottú honó ekkán bedicí óiye dé, héen hoiyaré uzor ekkán tuaiyaré niyalaiyaré toi bade añárattú ki goríbar, maf gorí diya foribó. Zeto to añára ki goríyum, ibáre oin lagai diyum, zeto to guccá tuli diyum, héen no. Hodún manúic endilla asé, ezzone arezzone hoi de hon diyé dé óile, tulain no di, toré kene hoi faribó beça, tui uggúa elóm ola manúic, tui uggúa en manúic, tui ehsáni goijjé dé manúic, tor baf en accíl, tor egana en accíl, tui bebbare maf gorí no dis, tui maf gorí donor kabel no óite, héen hoi hodún tulain no di dé asé. Ó bái, ain tulain no di. Ze zeddúr faro eddúr, duwá manúic zodi anbon asé dé óile, hítararé milaibólla kucíc goró. Duniyar mazé misá hotá hoón, boçaiyaré hotá hoón, hotár mazé mubalaga gorón, honódin jaiz nái. Lekin duwá maincóre milaibólla buliyaré, kessú tura mura misá hotá hoó buliyó córiyotor mazé jaiz gorí di. Kiyá? Ítara dunizon milon, Allar ottú eto fosón. Misá hotá hoódde Allar ottú bilkúl nafosón. Tobiyó Allah yiánor mazé ijazot diyé dé, ó bái, tuáñre folanaye bicí, tuáñr dase gaibor mazé tuáñre yad gorér, tuáñlla dua gorér, tuáñr kessú bálai zikir gorér, háke tuáñra goijjé dé noó. Héndilla uitará lof faile zibá, ei balla adawati ducmoni raikké bera, bái, folanattú dilor mazé tuáñlla bicí muhabbot asé. Wallahi, tuáñlla buliyaré eddin hañder dé dikkóm, tuáñlla dua gorér dé dikkóm, tuáñr bála nam gorér dé dikkóm, iín córiyotor mazé hoónan jaiz asé, kiyólla duizon milibólla. Eçé zodi añára motto oin dóra didde óile, cóitanor dilla, yián bicí boro guná ó báiyain. Ze zagar mazé misá hotá bilkúl najaiz, duwá maincóre milaibólla zodi Allaye yiánoré jaiz diyé dé óile, ó báiyain, ó murubbi ókkol, ó maa boináin ókkol, Allar ottún hondilla ador mon ciz, hondilla ador ola, muhabbot ola ciz, duwá musolmane miliyaré tákon. Duwá musolman de asé, ezzonore ezzone maf gorí don, hondilla ador ciz sóna onora. Ziyánolla bóli Allar torfóttun córiyotor mazé ekkána gorí hotáre boçáiyaré hoón, ei yián jaiz gorí di. Hétolla, añár boináin, añár báiyain ól, onora hoijja diyó diyóre Allar waste maf gorí félo. E maf gorí duniyar mazé dibolla bóli sailé cóitane dhoilla bodhoilla zaga, dhoilla bodhoilla rasta ektiyar goríbo. Hé? Dhoilla bodhoilla rasta ektiyar gorí tuáñre maf gorí no dibolla bóliyaré, maf gorán nan de asé, tuáñlla bóre dibolla bóli tuáñre héndilla rasta bodhoilla dehá dibo. Tuñí cóitanore dur goríyaré lati mari maf gorí di félaiba. Allar waste, añí Allaré razi goijjum de, añí jannot saiyum de, añí musolmanor kimot añí buzí de, añí uggwá musolmanor báiyore añí maf gorí dim de. Héen hoi zodi maf gorí diyó de, Allah tabaraka wa taala híyanor dam tuáñre dibo. Allah bela hisab tuáñre jannot dibo. Allah tabaraka wa taala añára onora beggún musolman báiyaindóre milibólla toufik douk. Dilore saf goríbolla, ezzonore arezzone dei faribólla, ezzonor muhabbot arezzonolla bóli dilor maze beci gorí douk. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis corif maze hoiyé de né, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Añár nizor nofsolla ziyán fosón, ar uggwálla híyan fosón gorón. Ezzonor muhabbot arezzonor dilor maze beci beci foida gorón, mumin ókkolore ador muhabbot gorón, mumin ókkolor ador yián ebadot. Ar uggwá báiyolla bóliyaré bálai ektiyar gorón, ar uggwá báiyolla bálai fosón gorón, nizolla zendilla fosón gorí, yián gorón, iín de asé beci fosón. Tóile bái, añáre beggúne dei faribólla añí kucíc gorí, añáre beggúne ador goríbolla añí kucíc gorí, añí arezzonore ador no gorí. Añár loi milibólla añí de asé ki gorí, añí añáre fosón gorí, lekin arezzone mile diyan dei no fari, hítare milto no di. Endilla ham añárar bútore no sa, Allaye añára onora beggúnore milibólla bóli toufik douk. Allahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.